Benvenuti ragazzi sono Daniele Nel mentre mi ha ucciso uno Sono Daniele e oggi siamo tornati su Critical Strike Portable Ecco si questa è la seconda parte Divertiamoci no? Ecco Non ci infaica questo Posso dire che era detto No no Coglietti di volete Vediamo Apre sto coso Ah Va bene Qualcosa mi dà giù un brutto Ah menomale che qui non c'è una porta No perché se c'era una porta Ecco Bobby Muori Beh perché se c'era una porta era un piccolo problema Esatto Ah ragazzi volevo cambiare mappa E farvi vedere un po' Nella Sniper Duel Duelos per gli sniper Quindi sniper E ora Facciamo la SWAT Sì lo so Non dovrei Ma chi serve Tanto E' un gioco eh Ok Ok scusate ragazzi Eh si perché il gioco all'inizio è un po' baggato Ma chissimi Allora Se non sbaglio bisogna salire da qua Eh ragazzi voi non sapete da quanto tempo ci gioco Quattro anni Quattro anni Cinque anni No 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 Otto di vita Otto di vita Tu sei morto Io sono morto Ah Ok vabbè Mi prendono a me uno sniper Ah ragazzi Sciamo me Un pochino Di flash No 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 La granata flash Mamma E tu Ah no E la nuova Vabbè Bobby Dai vai Bobby Bobby grosso Bobby falso Muori Criminale Bobby Bobby Muori Bobby Michael Jackson Tu ti sto facendo Puzzani Puzzani Devi morire Chi cappero ce l'ha Puzzani Devi morire ho detto Allora ti faccio Scorri di pistola Muori Bobby dai Bobby Ah Bobby falso Ha fatto pure una capriolana Nel mentre è morto Ma che cosa Sono vivo A quattro di vita E sono morto A quattro di vita Allora No no Buttalo di là Di là Di là Non credo che dovrebbe fare danno Allora sentite Io mi prendo Una granata normale E Ehm Come si chiamava Ehm Lo sniper Così Giusto Per fare Allora Io l'ho Vitto Dalla Perché Sto facendo male Uh Bobby Bobby è morto È morto Il criminale È morto E che cappero Ragazzi Sono forte Allora Sperando che non mi farò male No mi fa male Eh madonna mia Calmi Allora Mi prendo Questo Che non credo che è brutto La commando Credo che la commando Lo so Aiuto Aiuto Allora Dio Quando ti dicono Eh bravo Quando ti dicono Sali via scale Sali via scale Così sono forti Questo è un vero Sniper Puzzin Puzzin muore Infatti è morto Cioè Sì Lo so Ma Ma perché è bello Sto facendo No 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 Mi sto zitto Mi sto zitto Mi sto zitto Ho detto Che mi sto zitto Cambiamo mappa Ora Scusate ragazzi Non volevo Allora Bootmatch Trench war Weapon shop Eh Questa arma Ma poi è bello Che siamo gratis Terrorista Non più SWAT La SWAT Non mi piace Fa schifo Ora Ok Fatemi andare Ah Ecco Questo coso Bello Grosso È mio C'è Per capire Beh Dì già morto Sei E tu chi sei Bobby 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 Ciao Bobby Sei morto Bobby Files Ah Puzzin C'è Puzzin Puzzin muori Puzzin Salto in aria Tu devi morire Tu chi diamine sei qua No la SWAT La SWAT LA SWAT A me A chi vuoi a me No Fatti Devi morire fatti È morta fatti Eh Però Ricordo La SWAT Te l'avevo detto Che mi ricordo Che c'era SWAT Qua Eh Ragazzi Allora Che quando c'è La SWAT Podrei Puzzinare Eh Anche dai Mi c'è Nessuno Mi deve dare Le regole No Eh Vediamo Se non le ho neanche Tocca Eh Però state calmi Eh Ho capito Che siete Degli zombie Ma che cavole Hulk Ok Ti prendo L'Uzi E ora Andiamo in scena Ragazzi Michael Jackson Michael Jackson No ma questo è Michael Jackson Non sarà mai Il gioco E non mi serve Ok Questo è un nascondimento Ok Cambiamoci Ok ragazzi Ok Ragazzi C'è Ho capito Eh Allora Il Perfetto Vediamo Il Radio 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 Bella Anzi Radio No Radio Jackson Eh Ho detto Radio Jackson Brutto Schifoso Ma che Tiemila Ragazzi L'avete visto Pule voi Stavano facendo cose Ok Meglio Stai bene No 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 Puzzano Puzzano Deve morire Eh infatti è morto Eh Ma non io Lui Ragazzi Quando dico Lui È lui Non io Vabbè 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 Ma è quel Jackson Muori male C'è What Vola No No Schifoso Ora mi prendo Una shotgun Così Che fa Pua Pua Pula Pula Eh ma che cappero Non mi date il tempo Dei fa nulla Poi mi prendo Un piglio E' un capito Ho capito Ma è Basta Vi nascondete Come le tartaruga ninja Quindi prendo Questo Gli ulti Che non è Che tanto schifo E' buono Ma devi stare qua Se ponte Visto Allora Calmi eh Calmi Cassate tutti Puzze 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 Una Diego Sì amico Però che cappero Basta gridare Alla Fino alla fine Della partita Se mi dici Che ti viene In mal di gola Non è colpa mia E ti sto avvisando Ok Quindi Quindi Continua a gridare Meglio così Tu muori Con la mia Diego Visto che fotte Oh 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 Ah E' la madonna Però E siamo esplosi Tutti Ragazzi Dai Qui Questo vuol dire Fare parkour Non tu Fai parkour Tu Bravo Cosa mi dice Che Ah Fatti Ciao Ok Bobby Bobby falso Bobby falso Bravo Bobby Michael Jackson Michael Jackson falso Quali dell'altro team Sono falso Michael Jackson Bravo Fatti Allora Beh ragazzi Quindi Dovrò concludere Pure questo video No Prima Un'ultima uccisione Dai Prima Un'ultima uccisione Beh ragazzi Spero che questo video Vi sia benvenuto Commentate E ci vediamo Alla prossima Ciao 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 Ciao